vecioti che cantavano lungo la strada. Quindi siamo vecchi. Vorrebbero le letterine parasole che bevo in macchina adesso. Cosa? Vorrebbero le letterine parasole che bevo in macchina. Infatti ho gli occhiali anche più scuri. Mi piacciono di più questi bianchi. Gli altri gialli, quelli scuri scuri sono troppo scuri. I gialli non mi piacciono. Non ho ancora acceso. Come si fa ad accendere? No, infatti. Ah sì, è partito. pezzo di strada. San Piero abbiamo il più maturo.